Punya HP sering ngeleg karena ukuran RAM-nya yang kecil? Berencana upgrade tapi budget terbatas? Jangan khawatir, kali ini kami akan pilihkan beberapa HP murah RAM besar yang ada di pasaran dan sangat layak untuk kamu beli. Daftar HP murah di video ini tidak hanya hadir dengan RAM-nya yang besar, tetapi juga beberapa HP hadir dengan baterai yang awet, layar AMOLED, kamera yang cukup menarik dan juga dibekali NFC. Bahkan ada juga HP murah yang sudah dibekali penyimpanan internal hingga 256 GB. Langsung saja simak berikut daftar rekomendasinya versi update tekno. Masuk ke daftar yang pertama ada Itel S23. Hadirnya smartphone ini semakin memperketat persaingan ponsel entry level yang berkualitas karena hadir dengan RAM besar namun nominalnya cukup terjangkau. HP ini ternyata sudah ditenagai dengan CPU Octa-core serta chipset Unisoc Tiger T606 sehingga performa grafisnya sangat gahar dan bisa diandalkan untuk menunjang segala aktivitas. HP ini hadir dengan RAM 8 GB dan memori internal 128 atau 256 GB. HP ini juga hadir dengan tampilan layar IPS LCD berukuran 6,6 inci. Layarnya ini juga dilengkapi dengan refresh rate sebesar 90 Hz dengan tingkat kecerahan maksimal sehingga keseluruhan konten yang kamu jelajahi bisa terlihat jelas. Di sektor fotografi, Idol S23 dibekali kamera utama 50 megapiksel dan kamera depan 8 megapiksel yang membuat kualitas foto lebih jernih dan kualitas zoom yang maksimal. Sementara kapasitas baterainya terbilang besar yakni 5000 mAh dan mendukung pengisian daya 10 W. Untuk harganya sendiri HP ini dibanderol mulai 1,3 jutaan untuk varian 8 per 128 GB dan dibanderol kisaran 1,5 jutaan untuk varian 8 per 256 GB nya Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya Lanjut yang kedua ada Infinix Hot 30i HP ini menjadi salah satu di antara HP kelas entry dengan konfigurasi memori yang sangat besar. Jika kebanyakan smartphone di bawah 1,5 juta rupiah masih menggunakan RAM kurang dari 4 GB, HP ini membawa kapasitas 8 GB. Dengan RAM berkapasitas besar, HP ini secara teknis akan lebih enteng saat dipakai untuk melakukan multitasking. HP ini juga sudah dilengkapi dengan panel IPS berukuran 6,6 inci yang dibekali refresh rate 90Hz. HP ini juga mampu menyajikan animasi gambar yang terlihat lebih mulus. Saat digunakan untuk beraktivitas sehari-hari, kita pun tak perlu merasa khawatir cepat kehabisan daya karena HP ini sudah dilengkapi dengan baterai berkapasitas 5.000mAh. Menariknya juga Infinix Hot 30i sudah didukung dengan kamera utama beresolusi tinggi yakni hingga 50 megapiksel yang dikombinasikan dengan sensor AI sebagai pendukung. Sementara di bagian depan tersemat kamera beresolusi 8 megapiksel. Bicara soal harga, HP ini bisa kamu dapatkan mulai 1,4 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Beralih ke rekomendasi berikutnya, ada Infinix Hot 30. Smartphone ini menawarkan RAM 8 GB serta memori internal 128 GB yang tergolong besar di kelasnya. Pada mesin pacu HP ini ditenagai oleh chipset MediaTek Helio G88 fabrikasi 12 nanometer. Meskipun dijual dengan harga yang lebih terjangkau dari kompetitor, HP ini hadir dengan sektor layar yang cukup menarik. HP ini mengusung panel IPS. Layar 6,78 inci Full HD Plus yang dilengkapi refresh rate 90Hz, serta touch sampling rate 270Hz. Tak hanya itu, HP ini pun hadir dengan kamera utama beresolusi 50MP di belakang yang ditemani oleh kamera AI. Fitur Super Night untuk memotret di malam hari juga tersedia di sini. Untuk memenuhi kebutuhan swafoto pengguna, tersemat kamera beresolusi 8MP di bagian depan. HP ini juga dilengkapi dengan baterai berkapasitas 5000 mAh serta fitur fast charging 33 watt. Jika tertarik, smartphone ini dibanderol mulai 1,7 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Berikutnya ada Tecno Spark 10 Pro. Meluncur dengan dua varian memori, HP ini menawarkan RAM berkapasitas 8GB dengan media penyimpanan yang bisa dipilih antara 128GB atau 256GB. Dukungan ini tentu saja sudah sangat cukup untuk pemakaian di masa sekarang, baik untuk memasang aplikasi maupun menyimpan data. Untuk mendukung performanya, HP ini ditenagai chipset Mediatek Helio G88. Untuk memanjakan para pengguna yang senang bermain game atau menonton video, Tecno Spark 10 Pro pun mengandalkan layar berukuran besar. Panel 6,8 inci miliknya juga mendukung setelan gambar hingga resolusi Full HD Plus 2460 kali 1080 pixel. Layarnya ini juga hadir dengan refresh rate 90Hz. Tak hanya itu, HP ini juga membawa lensa ganda dengan sensor utama beresolusi 50MP. HP ini juga mempunyai lensa 32 megapiksel yang bisa menghasilkan foto selfie dengan kualitas lebih baik. Untuk harganya sendiri, smartphone ini dibanderol mulai 1,7 jutaan untuk varian RAM 8 per 128 GB nya dan dibanderol kisaran 1,9 jutaan untuk varian 8 per 256 GB nya Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Kemudian, yang kelima, kamu juga bisa mempertimbangkan Redmi 12. Smartphone ini sudah dilengkapi dengan RAM berkapasitas 8GB dan media penyimpanan internal sebesar 128 atau 256GB. Oleh karena itu, HP ini pun dapat diandalkan untuk menangani berbagai macam tugas secara bersamaan. HP ini sudah dilengkapi dengan panel IPS 6,79 inci yang mempunyai resolusi Full HD Plus 2460 x 1080 pixel. Mendukung fitur adaptive sync, Redmi 12 juga dapat menyesuaikan pengaturan refresh rate dari 30Hz hingga 90Hz. Dukungan kamera yang diusung Redmi 12 pun tergolong sangat lengkap. HP ini sudah mempunyai sensor ultrawide dengan resolusi 8 megapiksel. Kamera utamanya beresolusi 50 megapiksel yang juga dilengkapi kamera makro 2 megapiksel. Selain itu, HP ini juga dibekali baterai berkapasitas 5000 mAh. Di varian RAM 8 per 128 GB-nya, HP ini dibanderol mulai 1,9 jutaan. Sementara di varian RAM 8/256 GB HP ini dibanderol kisaran 2,1 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Itu dia 6 rekomendasi HP murah dengan RAM besar terbaik saat ini versi update Tekno. Terima kasih sudah menonton, dan jangan lupa subscribe channel update Tekno juga nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan informasi seputar smartphone, gadget, dan teknologi yang terus berkembang. Sampai jumpa di video selanjutnya.